Allo? Meze bite? Meze neza? Sho nari ngukumbuye. Asko kumamaza. Sho. Uretse ndaje muvugishe gato sho. Arakira umuntu muri kuvuga. Usambuye wawe. Kuvugana nawe. Kuyu mugore n'umusore. Turebe umuntu muri kuvuga. Turebe umuntu. Haya ntashe. Zana hano. Nyine zana telefone. Zana telefone nyine ndebe umuntu mwavugana gani. Zana nyine ndebe. Ako murareba abagore b'imitsi murababona reba. Zana hano. Reba umugore nishakiye. Mujye mudebera rwose. Ushaka kureba iki? Zana yasawe. Fata. Nta kintu kirimo. Ndabona ari bwa muraya bwawe. Genda sohokana nako. Nuko ushaka kunsura mu rugo rwanjye. Nakurambiwe. Ngaho. Ndira mu rugo. Sohoka. Wowe ibiki? Wowe Genda sanga ko turayatwara. Genda se. Akoze. Ndira mu rugo. Harya ngo ngabagabo nashambo tuzaje. Genda. Agushatse mfite amafaranga yanjye nzashaka n'abandi. Sikare we yawe. Reba ngo karansuzugurira mu mafaranga yanjye. Nasoni. Data we. Nuko mwirukanye ariko. Nari mukene yari afite ikintu yari amari. Usarambabarira bande. Kumwirukanye mubwira nabi se. Kamwe kumuhamagara musabe imbabazi wenda ndebe yuko ari buzima. Halo. Sheri wagarutse mu rugo tukavugana. Nkagusaba imbabazi. Nakubwiye nabi. Basi mbabarira. Garuka mu rugo tuvugane. Nese ubu byibuze ufite n'udufaranga bwo kujya gukodesha wenda n'indi nzu. Basi ngona mu dufaranga. Sinzongere kugusuzugurira mu mafaranga yanjye. Nukuri ntago nzongera. Ngaho mbabarira ugaruka tubivuganeho. Sibyo? Sawa urakoze. Bye, ndagukunda. Sawa.